محمد وآل محمد صلوات وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب عليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قوم من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمر وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم سورة المباركة الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلحمني ذكرك. اللهم إني أسألك السؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانيا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك السؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائي ساترا ولا لشيء من عملي الكبيه بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من كبير سترته وكم من فاعدهم من البلاء أقلته وكم من إثار وقيت وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أحلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وافرط بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني النفع بود عملي وخذتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفزحني بخفي ما اطلعت عليه من سرك ولا تؤاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي
من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف الضر والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أحوى وأسد ولا ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد هدودك وخالفت بعض أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك، والزمني حكمك وبلاءك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفضا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمي وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك، وليج بلسان من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تزيئ من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك الساجدة، ولا ألسن نطقت بتوحيدك الصادق وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، ولا ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح ساعة الأوطان تعبدك الطائية، وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك. ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثوه، يسير بقاء كثير مدته، فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك،
وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب والشدة أم لطول البلاء ومدته. فلئن سيرتني للعقوبات مع دائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وابني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني نآتك لأضجن إليك بين أهل هذا جيجل آملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي، وذاك تماضى بها بمعصيتي، وحبس بين أتباعها بجرمي وجريرتي، وهو يضج إليك ضجيج معمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبكى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك؟ أم كيف تؤلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها؟ أم كيف يتكلكل بين أطباقها وأنت تعلم الصدق؟ أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقي منها فتترك فيها هيهات؟ ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أكتو لولا ما حكمت بي من تعذيب جاهدك وقضيت بي من إخلاد معاندك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد في المعاندين، وأن تجلى ثناؤك قلت مبتدئا وتتولت بالإنام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها
وبالقضية التي حتمتها وحكمتها، وغلبت من علي أجريت أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل كبير أسررت وكل جهل عملت كتمت وأعلنت أخفيت وأظهرت وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر عظيم من كل خير أنزلته أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدنا عاصية يا لمن بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي وإرادتي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جواني وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأعرض ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقرب منزلة منه وأقسم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتي واكلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي
واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى. ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستويشين في الظلام يا لمن لا يعلم. صل على محمد وآل محمد وفعل بما أنت أهل. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. رحم الله من قرأ سورة مباركة الفاتحة. محمد وآل محمد صلوات. لاش مادر پہ زینب پکاری مر گئی ہائے بنتے پیمبر. دیکھوں کیوں کر ہے لاش تمہاری مر گئی ہائے بنتے پیمبر. بیٹی کو پھر گلے سے لگاؤ پیار کر پاس اپنے بلاؤ. کیا پرے ہائے خاموش مادر مر گئی ہائے بنتے پیمبر. اماں بیٹی کی حالت تو دیکھو سر کھلا حال گریان دیکھو. ہائے قسمت یتیمی کی دیکھو مر گئی ہائے بنتے پیمبر. ڈھونڈنے جائے کس طرح زینب چین کس طرح پائے گی زینب. بیٹی ہائے غم اٹھانے کو زینب مر گئی ہائے بنتے پیمبر. رو کے ہر دم یہ فضا پکاری تم پہ ہو جاؤں بی بی میں واری. اٹھ کے دیکھو یتیموں کی حالت
مر گئی ہائے بنتے پیمبر، جب اٹھی لاش بنتے پیمبر، بولے تب بیٹیوں سے یہ حیدر، کر لو آخری سلام فاطمہ کو، مر گئی ہائے بنتے پیمبر، لاش مادر پہ زینب پکاری، مر گئی ہائے بنتے پیمبر، محمد وآل محمد صلوات۔ رحم اللہ عاد الفاتحہ۔ محمد وآل محمد صلوات۔ کیوں کر جدا ہوا سرے سرور نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے سرور نہ بھولنا، غم شاہدی کا دلے مضطر نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے بچے کو لے کر جب چلے شبیر خیمے سے، ماں بولی میری محنتیں اصغر نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے بھر آیا اشک آنکھوں میں پانی کو دیکھ کر، ہاں تشنگی شہ دلے مضطر نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے عیشی و سر جدا ہوا، کس طرح شاہ کا تا عمر وہ روانی، خنجر نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے بھر آیا اشک آنکھوں میں پانی کو دیکھ کر، ہاں تشنگی شہ دلے مضطر نہ بھولنا، کیوں کر جدا ہوا سرے کہتا تھا شمر چادرے زینب اتار
کر اے دل کہیں سکینہ کے گوہر نہ بھولنا کیوں کر جدا ہوا سرے سرور نہ بھولنا کیوں کر جدا ہوا سرے رحم اللہ الفاتحہ Al-Hajj Mohamedraza, Janmohamed, my elders, brothers and sisters in Iman, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Fatiha is requested for marhumeens listed on the screen and for Kul Arwah al-Mu'mineen wal-Mu'minat, Sawab al-Fatiha. Ayah Amma Yujibu is requested for those listed on the screen and for those who are in need. Let's recite 5 times Amma Yujibu. Bismillahirrahmanirrahim. Amma Yujibul Mustarraizada wa yakshifus-su. Amma Yujibul Mustarraizada wa yakshifus-su. أما يجيب المضطر إذا أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء الله صلى الله عليه. This is to remind all that the burial assistance program enrollment period ends tomorrow. If anyone has not paid their premiums for the year 2020 or have yet to enroll, you may do so latest by tomorrow. If you have any questions, you may speak to Brother Raza Danji or Brother Sibtain Yusuf Ali. I now would like to request Al-Hajj Mohamedraza Janmohamed to please come forward and recite tonight's majlis. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. رحم الله من كر سورة المباركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الحمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على
والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعن الله على أعدائهم أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يعزين وكان الله غفورا رحيما. آمنا بالله وصدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Al-Ahzab commands us through Rasulullah Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam and says, O Prophet, say to your wives and your daughters and the women of the believers that they let down upon them their jalabib, that is their overgarments. This will be more proper that they may be known, and thus they will not be given trouble, and Allah is forgiving, merciful. This being the week when we are mourning the Lady of the Universe, Sayyidatu Nisa'il Alameen, Janab Fatimatu Zahra, Salawatullahi wa Salamu alayha, Allahumma salli. One of the things that comes straight to mind when we talk about Janab Fatima or Janab Uliya Maqam Zainab is that their hijab. So today let us look at some of the effects that have been given to us as a command from Allah subhanahu wa ta'ala himself, our creator. Now, when we look at this, we will look at it in a very brief manner because time does not allow us to go into many details, but we will try as much as we can, inshallah. The Quranic command in this particular ayah is addressed to Rasulullah to tell three groups of women. The first being the wives of Rasulullah himself, then the daughters of Rasulullah, and then all the women of the believers. Wives, daughters, everyone. And this is a command for women to cover themselves with an overgarment, jalabib. And finally, the reasoning for this dress code. This is a dress code that Allah has given to us as a command, and the reason for it is, He Himself tells us that zalika adna, meaning it is more proper, meaning it is a form of modesty and chastity. And the second reason is yu'rafna, meaning they may be known, that is, this is an identity that is given to the believing women. And finally, fala yu'zain, meaning they will not be given trouble. Thus, a security and protection is from any form of harassment or molestation is also brought about as a reason for this hijab that we are talking about. Now, before we go into the details of hijab and what is hijab and the proper hijab, let us also look at the two ayahs that Allah speaks about in Surah An-Nur, where the command is not for women only, but in fact the first command comes for men. When Allah says, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى lahum inna Allaha khabirum bima yasnaun. Say to the believing men that they cast down their looks and guard their private parts. That is purer for them. Surely Allah is aware of what they do. Following that, there is the second ayah that says, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِمْ. Now here in this ayah, Allah now commands the women. And He says to say to the believing women that they cast down their looks
and guard their private parts, and do not display their ornaments except what appears thereof, and let them wear their head coverings over their bosoms. The first ayah of Surah Al-Ahzab that we spoke about talks about jalabib. In this ayah, Allah talks about the headscarf. Now, looking at these two verses, it is imperative that we understand the meanings of these two words. Khumur is the plural of khimar, which by definition means a piece of cloth that covers the head, whilst jalabib is a plural of jilbab, which means a loose outer garment. Now these are both part of the extensive form of hijab. And when we look at this, these ayahs begin, say to the believing men that they cast down their looks and guard their private parts by being chaste, that is purer for them. And in the second ayah, Allah says, and say to the believing women that they should cast down their looks and guard their private parts by being chaste, and do not display their ornaments except what appears thereof. These two verses have a common command, and that is for one for the males and one for the females, that we must, both genders must observe the hijab of the eyes, guarding of our sight, because the sight is the first arrow that comes out from us. This is an important aspect, and it is not differentiated between men and women. It is a direct thing. However, there is an additional command for the women for a dress code for them. And that dress code is, besides the hijab of the eyes, there is a hijab of the self, which is covering from the head a cloth that will go over their bosoms, and a loose outer garment which is the jilbab. Now when we look at this as an Islamic dress code, the hijab is inclusive of both the headscarf as well as the loose outer garment. Now, the overgarment has to be a loose and long that covers everything and the entire body. Ulamas have explained to us what this means is we are allowed to have the face and the hands open. Everything else is part of the beauty and therefore must be covered. There are a couple of new conceived concepts in understanding this command of Allah. Some say, and this is a general aspect, it is not directed to any single person or any single group, that I can wear a tight jeans and a tight t-shirt and just put a headscarf on my head and that is it, and that is my hijab, and that is not the correct hijab. Yet others say that having the headscarf is only for the masjid. When I come to the masjid, because I am coming to the Imam Bargah, I am coming in front of the Imam, so I am fine, I should be dressed modestly, but outside what I do in the markets, in the shops, or in the streets, in my workplace does not matter. There are some who also say that it is only for religious functions. Even if I come to the masjid, but it is a social function, I don't need to be in a hijab. Others say headscarf is only good enough for attendance in the premises that are known for being of Allah. Some make an excuse and say, when I'm not wearing any attractive clothes, that is my hijab as long as I have my head covered. These are the excuses that we get all the time. And he says, how can we be able to... There are some who come with very intense arguments. They say, if we cover our dressing and ourselves, how are we going to be attractive? Some even say, who is going to marry my daughter if she is not seen? But Allah tells us very clearly that that beauty is only for the husband. And yes, when there is a mahram like the father and father-in-law and all that, those are exceptions, but there is a certain limitation to that as well. And yes, there is an exception for a woman that she cannot, if she wants, she should not cover her face and her hands. Let us look at some ahadith.
A companion by the name of Fudail bin Yasir came to our sixth Imam, Imam Ja'far as-Sadiq salawatullah wassalamu alayhi, and asked him this question about what is hijab. And Imam categorically says, with the exception of the face and the hands, everything else is counted under the beauty and should not be displayed except for their husbands, as per the Quranic command, and he recited the ayah. When we look at our eighth Imam, Imam Ali ibn Musa Rida salawatullah wassalamu alayhi, when he was asked, he says, a woman does not have to cover her head in the presence of a boy who has not reached the age of puberty. And this is how the ulamas explain, not based from what they think or their whims. These are based on the Quranic understanding of the ayah and the commands, as well as the understanding of the ahadith that we have received from the Ahlul Bayt alayhimus salam. Therefore, what we can conclude, or rather deduce from this, is that there is a modest dress code for our women. And this is further confirmed by how the Imams of the Ahlul Bayt alayhimus salam were appearing, were talking and were explaining it to their own women and the women of their time. The last 14 centuries the ulamas have been saying this. But there are certain scholars who come with twisted arguments. And because we, the laymen, don't understand or don't know much, we are sometimes taken away by these twisted arguments because that is what we want, or because that is what we feel that is right for myself. There are arguments like this so-called scholar says that there is no such command of hijab for ladies in the Quran. We like to ask this question, where is it in the Quran? Where has it been written in the Quran that hijab is wajib? Some even go to say that something which is not wajib, it is something of a choice or a mustahab. Some go to the extent of saying this is outdated material, we need to move with the times. We have to be part of the society that we live in. And yet some say that this hijab actually hinders progress in our women. Some ridicule the command of hijab by claiming that it has nothing to do with Islam, but it is rather a cultural practice that has come down from generations to generations. And finally, one of the arguments that we have even seen or heard says that Islam tells us hijab is a matter of personal choice. When Allah very clearly tells us that when Allah and His Prophet have decided on a matter, we do not have a choice. So what it means is that a woman has to cover fully from head to toe except her face and her hands, including her neck area, which is the khimar, which draws down up to the bosom, as well as the jilbab, which is the outer garment. And as long as this basic requirement is fulfilled, there is no problem as to the styles and colors and materials. We will discuss this a little more, inshallah, very soon. And that the ethnic groups can have whatever they want to have. Like we have, for example, the chadar in Iran, and we have the burqa or abaya in the Arab world. The Afghanis have their own ways, and the Swahilis of East Africa had their own ways. But as long as the basic line is covered, there is no issue with the cultural practices of that, provided even in these garments, the scarves and the jilbab and the khimar that we wear, do not have attractions. Your attractions have to be covered.
And hijab goes to a much extent, while, for example, wearing of those ringlets in the feet which make noise. And things like this, these are all part of hijab. Now, even keeping the face open and the hands open, ulamas tell us that this is provided that there is no makeup or no mehndi or any attraction on the hands that can attract our women to the other side. And there are reasons for this. Why do women need to wear hijab? Somebody some time ago had asked, why shouldn't men wear hijab? Why should only women wear hijab? Yes, men do need to wear hijab in the sense of not having to wear clothing that is beyond reasonable cover. And we all understand this. And there are various reasons why Allah has asked this for women. Because women are beauty. They have their beauty which has to be hidden. And because of this, Allah has, our Creator, our Lord, the Creator who knows us so well, who knows what He has given us, and He knows how much we abuse or can abuse. He has given us those aspects of life which will give us protection as well. And the reasons that this ayahs talk about is, one is modesty and chastity. It is an identity and it is a protection and security from harassment and molestation. As a general rule, and that is what something one needs to do, and inshallah when we get some opportunity we will talk about jihad-un-nafs, in which one is supposed to do is to come out of that desire to such an extent that the intellect is above desire, such that we do not cross any red lines of Islam. However, men are generally known to be slaves of lust and desire, with exceptions of course. And whether men agree to this, confess to it or otherwise, this is a fact that we all know. It protects women from such men who are slaves of their lust and desire. It symbolizes that she has been sanctified to one man only, that is her husband, and is off limit to all others. It contributes to the stability and the preservation of the institution of marriage and family. Islam gives a lot of importance to marriage and family life. It eliminates the chances of extramarital affairs. It compels men to focus on real personality of the woman and de-emphasizes the physical beauty as a reason of attraction. Hijab is not a symbol of oppression, which we hear from outside. This is something that some of the, what we call Orientalists want us to think, that hijab is a sign of oppression, that the women in Islam are oppressed. It is not. On the contrary, putting semi-naked women on the billboards and adverts is an oppression of women. We are making them as objects of desire and objects of attraction. And this is, neither does the hijab prevent a woman from acquiring knowledge or from contributing to the betterment of society. Historically, there are many women whose contribution is exorbitant in the society in so many centuries. Just as an example, let us look at one example from North Africa. There is a lady by the name of Fatima al-Fihri. She was a daughter born to a humble family in Tunisia. Kairawan is the city or the village where she was born, and she was born in 245 Hijrah, which is about 859 AD.
But she was a devout and practicing Muslim. And she is known to have established the very first university in Morocco. We are not talking first university of Islam. We are talking of the very first university, because this university in Fez, Morocco, was established 400 years before the university in Italy, Bologna, which is the oldest one, and then Oxford of England. This lady, with her sister Maryam, so Fatima and Maryam, when they migrated to Tunisia, the father acquired lots of wealth in business and died very early, so all of it went to the two sisters as inheritance. But they decided that that inheritance, they will use it for doing something for the community. In those days, education was only based in masajid, where there was only teaching of Quran and maybe a little of fiqh to the little ones. She brought about the change by making it into formal education and included subjects like physics, mathematics, medicine to that, and brought about a formal level of education. So what she did is she dedicated her entire wealth of inheritance in bringing about this change in society. She first upgraded the madrasa system and into a full-fledged education system. She personally supervised the building that is there, which exists even today, and took more than, some say 18 years, some say 20 years, that she was working personally into making sure that it was done correctly. It is said that most of the days that these buildings were being built, she used to fast and pray that it reaches its final success. And today, this is beyond the Islamic golden age. She encouraged even women to participate. Actually, Muslim women were very active in the scholastic studies in those times. This university, with a humble beginning, became the center of higher learning, taught subjects of foreign languages and physics and mathematics and all that came with it. Today, or rather some years back, UNESCO has declared it as the very first university to be established. And this was by a Muslim woman who was a devout Muslim woman who wore her hijab and yet made a contribution that stands tall even today, 1200 years on. So how was she oppressed with her hijab? Or where are these excuses that are there, that we can't move forward and it is hindrance to progress? Where does that come from? That in those times, where there weren't many facilities, she created facilities for the education of Muslims. No, not only Muslims. In fact, one of the known Pope, Escobar, too, also studied in that university. We need to ask ourselves, Mu'mineen, that do we really need to go with these biases and influences that come from outside? Why are we apologetic of our deen and not proud of the commands of Allah subhanahu wa ta'ala and being compliant to these commands? These are the questions we should ask, rather than say we need to fit in with others in society. Let us look at the lady of the universe, Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamu alayha. She was a beacon of light and guidance. And what she did is that she was the leader of all women in the universe, yet the very first thing that comes to our minds today is her hijab.
She stood firmly in all forms of real oppression to women, not the superfluous ones that we are being told. And she laid the foundations of excellence for women within her hijab. If we look at Janabe Zainab Salamullahi alayha, she was running classes in Medina as well as Kufa, where she was, for women. And she was teaching subjects like Quran and Tafsir and all other subjects that were there at that time and that were required for the Muslim women. Her struggle, Janabe Fatima's struggle, was to give real values to women. And in her very short life, she showed how women can protect themselves and only display their beauty for their husbands only. In a very short lifespan, we know that Janabe Fatima undertook what we know as the three major roles of a woman. As a daughter, she was given the title by none other than Rasulullah, who said, Umme Abiha, she is the mother of her father. Because the way she used to take care of her father was such that Rasulullah himself said that she is like my mother. When we look at her second role as a wife, Amir al-Mu'mineen was seen as the best companion for her, such that Rasulullah says that had it not been for Ali, there was no match for Fatima. But when Fatima Zahra passed away in 11 Hijrah, Amir al-Mu'mineen never could forget those years after that about Fatima. None of his other wives could be compared to Fatima. As a mother, she raised sons like Hassan and Hussein, the leaders of the youth of paradise. Not only that, she raised Zainab and Kulsum, who were the protectors of the mission of Abu Abdullah al-Hussein after the massacre of Karbala. Her mother is Muhsina Islam. The struggles of the daughters Zainab and Kulsum were such that they were the backbone of the mission of Abu Abdullah. She showed us, the entire mankind, the sanctity, respect and honor of women lies in her modesty and chastity. And that is her role. She can become pivotal and unmatched. And she was pivotal and unmatched in the entire life. This daughter of Rasulullah was Baz'atum minni, when Rasulullah said, she is a part of me. We see that immediately after Rasulullah left this world, we see Muslimin and Mu'mineen at that time, we can call them Muslimin of the time, immediately not even having done into the burial of the man who was the highest of creation in rank. They did not attend that, but they went to the Saqifa and created a fear in Medina that people did not even come for Salatul Mayyit. Amir al-Mu'mineen waited for 2 days before he buried Rasulullah. That was the beginning. And thereafter, when they came back from Saqifa, they came with sticks of fire. They came and threw down the door of Fatima. They injured Fatima, which became the basis of her leaving this world so early. And the only two men that could claim superiority over her in rank is Rasulullah and Amir al-Mu'mineen. And we see that Fatima lives this world and she goes to her father because Rasulullah had foretold her that you will be the first one to join me. And when she passes away, we see Amir al-Mu'mineen bidding farewell to Fatima and burying her in the night in secret. But after that he comes down and he says, Ya Rasulullah, my nights are going to be sleepless and my grief has doubled now that I have lost you as well as Fatima.
Ya Rasulullah, Fatima will come and explain to you how much atrocities have been meted upon us. Ya Rasulullah, then she will tell you what Muslimin have done to us. Ya Rasulullah, now is the time I'm going to be looking forward to coming and meeting you. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ayya min kalabin yankalibun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad rahmallahu man kara suratil mubarakatil Fatiha. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا خديجة الكبرى، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، والسلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن الثار والوتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأتأت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقيم الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن، بشرع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم، لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداء،
السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن السيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين. السلام عليك يا محمد بن علي الباقر. السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق. السلام عليك يا موسى بن جعفر الكاظم. السلام عليك يا علي بن موسى الرضا. السلام عليك يا محمد بن علي التقي. السلام عليك يا علي بن محمد النقي. السلام عليك يا حسن بن علي العسكري. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك وعلى آبائي في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.